Ырӑ каҫ, хаклӑ радио итлекенӗмӗр. Паян 2020 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗ Таллин чӑвашла калаҫать. Добрый вечер, дорогие радиослушатели. Сегодня 12 февраля 2020 года. Таллин говорит по-чувашски. Хаклӑ радио итлекенӗмӗр, радио кӑларама тимлекенӗмӗр, чӑваш культурипе кӑсӑкланаканӑмӑр. Эсир пирӗн пӗрле кӑлармӑн калаҫу ҫӑмхи малалла кусассине тӑрӑшса кӗтетӗр пуль тесе шанатпӑр. Ентешӗмӗрсем, черетлӗ кӑларӑмӑр тӗп шухӑшӗ пирӗн халӑх ӗмӗрсем иртнӗ май ҫулталӑка сӑнанине пӗтӗмлетни, ҫулталӑкӑн ярӑмӗ малалла хӑйӗн тӗрлӗ тапхӑрӗсемпе пире те савӑнтарни. Паян эпир сире чӑваш халӑх йӑла-йӗркипе ҫыхӑнса тӑракан уявпа паллаштарас терӗмӗр. Ҫавӑнпа та калаҫу малашне ҫӑварни уявлани ҫинчен пулӗ. Дорогие радиослушатели, кому интересна культура чувашского народа, в самом начале передачи мы хотим от души вас всех поздравить со всеми этими чудесными зимними праздниками, которые промчались как одно мгновение. Пусть все вам удается, в доме все ладится как никогда, а все задуманное исполняется. Нам хотелось бы, чтобы начавшийся год не был к вам слишком суров. Наш рассказ сегодня будет о народном празднике Шаварни, который в древние времена носил свои черты. Теперь же этот обрядовый праздник становится близким по характеру Масленицы. Мӗнрен килнӗ-ха чӑваш халӑхӑн сӗм аваллӑхран пыракан пархатарӗ. Паллах, авалтан пыракан, ӑруран ӑрӑва куҫакан йӑла-йӗркесенчен несӗлсем пирӗн валли пуян еткер хӑварнӑ. Кунта халӑх сӑмахлӑхӗ, ал ӗҫ пултарулӑхӗ, халӑх юрри, ташши кӗреҫҫӗ. Пирӗн ҫав еткере усраса хӑвармалла. Чӑвашсен уяв нумай пулнӑ. Шел пулсан та, хӑшӗсем манӑҫса пыраҫҫӗ, нумайӑшне ҫапах та ялсенче халӗ те ирттереҫҫӗ. Ҫӑварни уявӗ ӗлӗкренпех пырать. Ҫӑварни уявне Сурхурипе Мӑнкун хушшинче нарӑс уйӑхӗнчи пӗр эрне е икӗ эрне тӑрӑшшӗпех тӗрлӗ йӑла-йӗркепе паллӑ тунӑ. Ҫав вӑхӑтра хӗллепе ҫуркунне тӗл пулать теҫҫӗ. Вӗсем тавлашаҫҫӗ, вӑй виҫеҫҫӗ. Урӑхла каласан, кӗрӗкпе сӑхман тӗл пулаҫҫӗ. Тӑлӑпа хывса сӑхмана хатӗрлемелли вӑхӑт ҫитет. Ҫӑварни тени тепӗр майлӑ. Ҫу эрни пек те илтӗнет. Е хӗле ӑсатни, е ҫуркуннене кӗтсе илни. Вӑл сурхури хыҫҫӑнах ҫитет. Ҫӑварни сӑмахӑн пулӑвӗ ҫапларах тесе калама пулать пулӗ. Сурӑм варри, ҫурӑм варри, ҫу варри, ҫӑварни. Тен, сурхурипе Мӑнкун уявӗсен хушшине варрине пӗлтерни. Сур сӑмахӑн пӗлтерӗшӗ халӑх ӗнтӗ ҫухатнӑ пулмалла. Каярах ҫӑварни сӑмаха ҫу, маслӑ сӑмахпа ҫыхӑнтарма пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ҫармӑс чӗлхине ҫӑварни сӑмаха вырӑсла куҫарнӑ масленица ҫу арнӗ тесе кӗрсе кайнӑ. Манӑн шутпа, ҫӑварни сӑмах выльӑх-чӗрлӗх ҫӑвӗпе ҫыхӑнман пулӗ. Хальлӗхе ҫӑварни сӑмахӑн пулӑмӗ икӗ вариантлӑ. Пӗрремӗшӗ Ҫӑварни масленица, иккӗмӗшӗ сурӑм варри, ҫурӑм варри, ҫӑварни. Ҫӑварни эрнинче кашни кунӗн хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пур. Тунтикун тӑвансем, тус-йышсем пӗр-пӗринпе тӗл пулаҫҫӗ. Хӗвел питлӗ икерчӗ пӗҫереҫҫӗ, чей ӗҫеҫҫӗ. Ытларикун вара хуйхӑ-суйхӑ ҫинчен манса кайса выляҫҫӗ, кулаҫҫӗ. Юнкунпа кӗҫнерникун кашни килтех тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ, тӑвансем пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳреҫҫӗ. Эрнекун вара ҫамрӑк мӑшӑрсен упӑшкисен арӑмӗсен амӑшне, анине хӑйсем патне хӑнана чӗнсе икерчӗпе сӑйланӑ. Анийӗн умӗнче юрама тӑрӑшнӑ. Шӑматкун хӗр пултӑрсем пӗрле пухӑнса икерчӗ, кукӑль пӗҫерсе ҫинӗ, юрӑсем юрланӑ. Вырсарникун вара кӗҫӗн ҫӑварни ҫитнӗ, ялӗпех хӗле ӑсатнӑ, ача-пӑча катаччи чупнӑ. Авалтан килекен йӑлапа уяв ача-пӑча уҫнӑ. Ачасем тӑвайккине вӗҫтернӗ, вӗсенчен ту ҫине пӗрремӗш хӑпараканӗ шыв ҫулне уҫаканӗ пулса тӑнӑ. Ачасем вара хаваспах пӗр-пӗринпе сӑрт ту ҫинчен хӑпарнӑ чухне ӑмӑртнӑ. Ҫӑварни уявӗнче. Ҫамрӑксем сивӗ хӗле хӑвӑрттарах хӑваласа ирттерсе ярас тесе ӑшӑ ҫуркунне килтӗр тесе лаша ҫуни ҫине ларса хӗвел май ярӑнса ҫӳренӗ. Паллах, вӑйӑҫсем те юнашарах пулнӑ. Вӗсем тӗрлӗ кӗвӗ хатӗрӗ ҫамрӑксене юрлаттарнӑ, савӑнтарнӑ. Ача-пӑча ту ҫинчен ҫунашкапа ярӑннӑ. Ҫӑварни эрнинчен юнкун юр ҫусан мӑйӑра аван пулать теҫҫӗ. Ҫӑварни хушши уяр пулсан утӑ ҫийӗ уяр килет теҫҫӗ. Аслӑ ҫӑварни ӑшӑ тӑрсан тырӑ пулать теҫҫӗ тесе ҫырнӑ Ашмарин чӑваш сӑмахсен кӗнекинче, саккӑрмӗш тумӗн кӗнекинче. Куккуксем чӑпар, йӑлви кӑвак. Мӗншӗн куккук тесе ай калас мар? Икӗ куҫӗ хура, ҫӳҫӗ сарӑ, мӗншӗн савни тесе калас мар? Хурӑ вӑрман витӗр эп тухнӑ чух хура лаша тарла ай пуҫларӗ. Тусӑм касси витӗр эп тухнӑ чух тусӑм курса ай йӗресе юлчӗ. Пирӗн урама шусана корчула, эп урампа иртнӗ чухне йӗрсе юлать хӗр ача. Эп урампа иртнӗ чухне йӗрсе юлать хӗр ача. Ҫил те ҫил ҫӗклентерсе ярать, чӗрепе чӑраймасӑр йӗрсе юрласа ярать. Чӗремпе чӑраймасӑр йӗрсе юрласа ярать. Пирӗн урама та шусана корчуна, эп урампа иртнӗ чухне йӗрсе юлать хӗр ача. Эп урампа иртнӗ чухне йӗрсе юлать хӗр ача. Все праздники, связанные с разными обрядами, передавались из рода в род, из поколения в поколение семье. Каждый народ в течение всей своей жизни, веков, накапливал огромное богатство. Также и чувашский народ. И они отражались через рукоделие, обряды и моления, через национальную кухню, музыкальные традиции. Жаль, но многие традиции утрачиваются, хотя население, проживающее в сельской местности, продолжает соблюдать многие праздники и в настоящее время. Ҫӑварни – это народный праздник чувашей, очень похожий по традициям на Масленицу. Характерным же является то, что народ связывает это в первую очередь с борьбой зимы и весны. Чуваши это описывали как смену саней на телегу, смену тулупа на сахман, одежда типа армяка, и, конечно, смену одного времени года на другое. Но это превращается в самое настоящее театральное зрелище. Проводы зимы или масленичные гуляния в той или иной форме устраивали все языческие народы. Наш традиционный же праздник носит название Ҫӑварни, что является как бы калькой русской масленицы. Возможно, в древности он назывался по-иному. Празднование Ҫӑварни приходилось на период весеннего равноденствия и продолжалось обычно 2 недели. Первая часть праздника называлась Аслӑ Ҫӑварни, то есть Большая Масленица. Вторая – Кӗҫӗн Ҫӑварни, то есть Малая Масленица. Изначально праздник встречали в четверг, но с принятием чувашами христианства Ҫӑварни был перенесен на понедельник. Тогда же ее продолжительность стала ограничиваться 7 днями. Но каждый день имел свое значение, и каждый день был связан с определенными обрядами и традициями. Понедельник, например, был связан со встречей родни, членов семьи, близких друзей и родственников. Друг друга угощали блинами и угощались чаем. Вторник считался праздником веселья, несмотря ни на какие обстоятельства. Среда и четверг предполагали приготовление всей праздничной еды, и родственники ходили друг к другу в гости. В пятницу новоиспеченные зятья приглашали к себе тещу на блины и всячески старались ей угодить. В субботу собирались девушки на выданье, которые встречались и готовили разные кушанья, пекли пироги, угощали друг друга, пели разные обрядовые песни. И они назывались «Ҫӑварни юррисем», песни «Ҫӑварни». Кукушки пестрые, гнезда синие, как их кукушками не назовешь. Глаза черные, волосы светлые, как ее своей суженой не назовешь. Проезжая через черный лес, черная лошадь начала покрываться потом, проходя по улице, где живет суженая. Суженая, увидев, ай, плакать начала. В воскресенье же начинались гуляния всей деревни. Молодежь катается на санях, запряженными парой или тройкой лошадей. Праздник начинался рано утром. Дети и подростки, обгоняя друг друга, стремились зайти на горку, где проходили масленичные торжества. Первого мальчишку, оказавшегося сверху, называли открывающим путь вешним водам. Позже он, как самый шустрый, начинал посевные работы. Позже на горку приходили молодки, молодые замужние женщины, и катались на прялках. Вечерами их сменяли женщины постарше. Катание на прялках было ритуальным. Считалось, что это не только помогает в женских делах, прядении и ткачестве, но и изгоняет болезни. В самом центре поселения обычно выстраивали из старых бочек, колес, злаковых снопов чучело масленичной бабы, которое устанавливали на старых санях. Оно символизировало уходящую дряхлую зиму. В некоторых селах по улицам на лошадях ездили масленичные бабки и деды, которые били прохожих соломенными жгутами или даже настоящими кнутами. Считалось, это изгоняет злых духов и болезни. Молодежь же украшала лошадей и сани платками, вышитыми полотенцами, колокольчиками и бубенцами и устраивала катание. Каждый жених считал своим долгом прокатить невесту на санях. Дети же тем временем веселились на горках, катались на санях и рогожках. Первого гостя, который заходил в дом после начала Ҫӑварни, принимали особенно почетно, сажали на вышитую подушку. По примете, если гость сидит смирно, то и куры, и гуси будут хорошо сидеть на яйцах, будет много цыплят и гусей. Если же человек вертится, беспокоится, хорошего потомства от птицы ждать не стоит. Традиционным блюдом во время празднования были блины, которые символизировали круглый диск яркого солнца. Кроме того, на столе можно было встретить рыбу, кашу, пироги и пиво. Малалла ачасем тӗрлӗ вӑйӑсем выляҫҫӗ. Вӑйӑсен шучӗ чылай. Ҫавӑнпа та кашни хӑйне килӗшекен вӑййа суйласа илет. Аякра шӑнкӑрав сасси юрӑ юрлани илтӗнет. Сасӑ вӑйланнӑҫемӗн вӑйланса пырать. Пру тени лаша кӗҫенни илтӗнет. Ҫуна ҫинчен хӗрсем ҫӑварни юрри юрласа килеҫҫӗ. Ҫуна пуҫӗнче ҫӑварни карчӑкӗ ларать. Ҫӑварни карчӑкне улӑмран туса хатӗрлеҫҫӗ. Пӗрле урам тӑрӑх катаччи чупса усал-тӗселсене ялтанах хӑваласа кӑларса ярма тӑрӑшаҫҫӗ. Уяв вӗҫленсе пырать. Сире пурне те ҫӑварнирен ҫӑварниччен ырӑ-сывӑ пурӑнма пехиллеҫҫӗ. Пурнӑҫӑм ҫӑварни икерчи пек. пылпа ҫу хушшинче пулма сӗнеҫҫӗ. Ҫӑварни эрни вара юрӑпа кулӑ хушшинче юлма сӗнеҫҫӗ. Ӗмӗрӗсем сурпан шурри пек таса та вӑрӑм пулччӑр теҫҫӗ. Хушпу кӗмӗлӗ пек ҫутӑ пулччӑр теҫҫӗ. Хисепӗмӗрсене чысӑмӑрсем ҫитчӗр сирӗн пата теҫҫӗ. Особенно весело и ярко отмечали наши предки День проводов Масленицы. По деревням и селам разъезжала молодежь на лошадиных парах и тройках. Причем объезжать деревню необходимо было строго по салонь, по ходу солнца. Устраивались обрядовые пиршества с богатым угощением, блинами и печеными колобками. В качестве подарков преподносились не только блины, но также орехи и семечки. Полно чучело масленицы поджигали и устраивали пляски вокруг костра. Также старались перепрыгнуть через костер, чтобы очиститься от болезней и от прихода в дом злых духов. Звучали песни. Бурным весельем люди хотели как можно скорее прогнать зиму и приблизить наступление весны. Ҫакӑнпа эпир сирӗнпе малашне те тӗл пуласса шанса уйрӑлатпӑр. Эсир пире ахаль чухнехи пекех хӑнӑхнӑ вӑхӑтра итлеме пултаратӑр. Кӑларӑм хатӗрлекенӗсем Ираида Захарова тата Ингрид Янс сасӑ режиссерӗ, ертсе пыраканӗ Ираида Захарова. На этом мы с вами прощаемся. Следующую передачу вы сможете послушать в привычное время. Передача подготовлена Ираидой Захаровой и звукорежиссером Ингрид Янс. Ведущая передачи Ираида Захарова. Мӗн тӑвансене, мӗн калар тӑвансене, чун-чӗре хушнипе ал парар тӑвансене. Час-часах тӗл пулса, йӑпанса калаҫар, хӗвелпе ӑшӑнса пӗрле пурӑнар тӑван. Пантаварпа пиҫнӗ тенелӗхрен тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр пурнар савӑнса, юлашки чӗл ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. Мӗн сунар тӑвансене, мӗн калар тӑвансене, чун-чӗре ыйтнипе ыр сунар тӑвансене. Тӗнчене ҫутатар, ҫӑлтӑр пек ялтӑрар, пӗр ҫулпа ҫеҫ тӑван, такӑнмасӑр утар. Пантаварпа пиҫнӗ тенелӗхрен тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр пурнар савӑнса, юлашки чӗл ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. Мӗн сунар тӑвансене, мӗн калар тӑвансене, чун-чӗре хушнипе тав тӑвар тӑвансене. Тӑванлӑха упрар, телешӗн савӑнар, пӗр-пӗрне юратса ӗмӗр пулӑшар тӑван. Пантаварпа пиҫнӗ тенелӗхрен тӑван нумай пулни пит аван иккен. Пӗрле ӗмӗр пурнар савӑнса, юлашки чӗл ҫӑкӑра пайлар тӑванпа. Мӗн сунар тӑвансене, мӗн калар тӑвансене, чун-чӗре ыйтнипе пуҫ таяр тӑвансене. Пуҫран пуҫа ҫеҫ пӑхса, ӑшшӑн йӑл-йӑл